Ha'u hakarak responde uluk alin Júlio nian. Ko'alia kona-ba droga ka pil, joven sira hemu uitoan ne'e, hemu alkohol ne'e krime ka lae. Ha'u hakarak esplika uitoan, kuandu joven sira hemu uitoan iha, ita hemu uitoan, mekanizmu ne'e la'o oinsá. Tipu de krime ita hakarak, ha'u hakarak analiza tipu de krime. Iha kriminolojia, iha doutór kriminolojia ida nian, iha ema Olanda nia naran Max Wit, nia dehan hanesan ne'e. Violénsia ne'e, de violénsia akontese dala barak ne'e mai husi be lingkungan. Lingkungan ne'e mak saida? Lingkungan ne'e mak ita hamutuk, ita sira be hela iha bairru laran. Iha bairru laran ida, ha'u foti fali ninia be matenek ne'e ko'alia. Iha bairru laran ida kuandu ema hemu uitoan. Nia kuandu hemu uitoan nia la ganggu lingkungan ne'e. Nia la ganggu ema seluk iha públiku, iha lingkungan. Nia la krime. Maibé nia bá hemu uitoan iha estrada, nia tuur palan kareta, nia tuur husu hanesan ne'e krime. Ne'e krime públiku. Nia kuandu hemu ona uitoan, nia tuur iha nia uma, nia hemu hotu, nia tama mak toba nonook, ne'e la krime ida. Maibé nia kuandu hemu uitoan, nia tama fila fali ba nia kuartu laran, nia lori fali katana mai, sai mai hein iha estrada husu osan. Kareta iha sira, fó osan. Ne'e krime. Ida-ne'e ha'u hakarak esplika ba alin sira. Kuandu hemu uitoan de'it, la ganggu be keamanan públiku, ne'e la krime. Mas kuandu hemu uitoan ganggu keamanan públiku, ne'e krime. Maibé hemu uitoan labele hemu iha estrada. Iha lei bandu. Hemu uitoan distánsia kilómetru 1 husi uma ba, iha hemu uma laran, ou hemu iha liur ka distánsia, labele ba hemu mota laran ne'ebá. Labele hemu iha estrada. Se ita-boot hemu iha estrada, ita-boot kuandu imajina katak ema kuandu hemu uitoan, ema bulak segundu. Bulak segundu katak hemu uitoan lanu tiha, iha oras 4 ka 5 ne'ebé nia fila fali. Lei bandu. Maibé kuandu nia hemu uitoan, nia la halo krime ne'e, lei la bandu ida. Maibé nia hemu uitoan halo krime ne'e lei bandu. Segundu, alin Gil Celestino, halo krime rua, be, husi forsa ka? Forsa na'in-rua. Polísia, media, DTM. Prosesu ne'e la'o oinsá, no atu lori ba ne'ebé. Ohin prosesu mak ha'u ko'alia tiha. Iha Timor, ita seidauk iha tribunál militár. Ita seidauk iha lei militár. Maibé iha Konstituisaun kesi kona-ba militár. Iha, ko'alia. Agora, problema ba ita, lei militár la iha. Lei Kódigu Penál ida-ne'e ne'e, bele aplika ba militár. Ida-ne'e. Lei Kódigu Penál komu ezerse nu'udar lei ba militár. Se hein ita-nia be governu, ita-nia estadu atu prodús lei ba lei Kódigu Penál militár nian. Kuandu lei militár iha ona, entaun prosesu ne'e atu lori ba ne'ebé? Lei Kódigu Militár iha ona, prosesu ba tenke ser iha tribunál militár. Agora tribunál militár seidauk iha, ita-nia tribunál distritál, tribunál rekursu, ezerse nu'udar tribunál militár. Prosesu nafatin hanesan ohin dia. Se polísia ho polísia baku malu, deixa ba Ministériu Públiku. Ministériu Públiku halo auto de notísia, iha kazu flagrante delitu, iha 72 horas nia laran, lori ba tribunál. Se kazu ne'e ninia be kastigu másimu husi tinan 5 mai kraik, nia sei halo sumáriu. Sumáriu ne'e halo sá, sei fó liberdade kondisionál ba nia. Se kazu ne'e agrava, sei halo detensaun. Sé mak halo detensaun? Polísia, Ministériu Públiku halo detensaun ba nia. Polísia, Ministériu Públiku halo detensaun ba nia. Iha 72 horas nia laran halo detensaun. Ne'e kazu ida-ne'e, kuandu nia kastigu aas liu tinan 5 ba leten, juís koletivu mak sei halo julgamentu. Juís koletivu halo julgamentu, prosesu hanesan ohin dia tiha ona. Kuandu iha foti desizaun katak suspeitu ne'ebé ke husi militár no ka arguidu ne'ebé ke husi militár ne'ebé halo violasaun, agresaun fízika agravadu, lei kondena nia. Kondena nia, nia la simu, nia advogadu halo rekursu. Rekursu ba ne'ebé? ba Ministériu Públiku. Nah, ko'alia singkat de'it. Ha'u la esplika tan iha artigu hira mai ha'u esplika ninia dalan. Ha'u hanesan de'it dehan karik ha'u dehan loke dalan. Ba be Ministériu, ba be Tribunál Rekursu. Tribunál Rekursu nafatin, ita-boot sira kuandu akompaña televizaun kuandu be mana Lúcia Lobato nian. Iha tiha rekursu nia la simu. Nia halo, ninia be advogadu halo be, halo karta ba iha be juís atu halo revizaun. Tribunál Supremu Tribunál atu halo revizaun. Juís estuda fila fali ninia desizaun. Tribunál Instánsia Primeiru no Tribunál Rekursu nia desizaun. Kuandu aban-bainrua ita iha ona be Tribunál Konstitusionál. Ita seidauk iha Tribunál Konstitusionál. Agora Tribunál Rekursu mak ezerse nu'udar Tribunál Konstitusionál. Tribunál Konstitusionál ba artigu ida ne'ebé de'it, kuandu Parlamentu Nasionál, aprovasaun ita sidadaun sira kuandu la satisfás dehan artigu ne'e la di'ak. Iha loron 30 nia laran, fulan ida nia laran, lei fó dalan ba ita dehan artigu ne'e labele. Sidadaun ida-idak iha direitu para atu halo be sá, gugatan ba iha be Tribunál Konstitusionál kona-ba artigu ida-ne'e. Iha fila fali uitoan katak, kuandu halo tiha revizaun katak artigu ne'ebé ke aplika ba iha arguidu suspeitu ne'e. Katak lei ne'ebé kondena nia, artigu ne'ebé kondena nia, dehan katak artigu 145, ne'ebé ba iha revizaun, juís bele muda, haree ba kazu ne'ebé akontese, evidénsia. Evidénsia ema ne'e ain to'ar. Evidénsia ema ne'e liman to'ar, ema ne'e matan la di'ak. Nia bele hetan kastigu. Nia kastigu mak ne'e tinan 12, tinan 5 ba to'o tinan 12. Se nia agravasaun ema ne'e la'o la di'ak kedas, nia tinan 15 mai to'o tinan 10. Se ema ne'e mak be mate, nia tinan 25 mai to'o nia tinan 12. Ne'e lei. Ninia prosesu mak hanesan ne'e. Tuirmai, Pedro Soares, polísia ho militár. Se ema ne'e bulak mak baku ita. Oscar. Ohin pergunta ida dehan bulak mak karik baku ita. Anísio. Sin. Obrigadu. Ha'u hakarak responde ba alin sira. Kuandu bulak ida baku alin sira, nia la krime. Tanba saida? Tanba nia bulak. Kuandu ita-boot sira mak ba book nia mak nia baku ita-boot, nia krime, ita-boot nia krime. Tanba ita-boot apa iha artigu ida, ida sita ne'e. Katak ita-boot aproveita ema nia erru, ema nia be, ema nia pontu fraku ne'e ita-boot hakarak halo krime ba nia. Ne'e krime. Ita-boot aproveita nia be, tanba nia bulak, atu ita-boot bá goza tiha. Entaun nia krime. Iha kazu krime barak ema bulak halo. Kuandu bulak ida halo krime violasaun seksuál. Iha, ha'u hakarak foti uitoan. Iha kazu ida bulak mak halo violasaun seksuál. Bá fali, ninia feton rasik. Atu rezolve oinsá? Prosesu tanba nia krime, nia bulak. Ida seluk fali nia halo violasaun ba labarik minoridade. Lei halo sá. Bulak lori ba kastigu iha ne'ebé, agora ita iha fatin bulak iha be. Iha Manatuto nian. Laclubar. Se halo ne'ebá, to'o nia sadar tiha nia mai tuir be sá. Se nia seidauk sadar, seidauk bele. Maibé kuandu nia sadar ona lori ba ne'ebá. Maibé nia baku de'it, por ezemplu nia baku ita-boot de'it. Maibé nia bulak, nia la krime. Mas nia halo violasaun seksuál, mas ita-boot sira tenke ser hatene. Ita-boot sira presiza, kuandu ita-boot sira-nia maun sira família bulak, nia tenke ser fatin iha. Tenke ser kaer metin nia, fó hatene instituisaun husi be solidariedade sosiál, atu nia lori ba iha fatin iha Manatuto nian. Tanba nia bulak, nia presiza hetan protesaun. Maske nia bulak. Kuandu nia bulak, nia la halo krime, presiza ita-boot sira tau atensaun. Lori nia ba ne'ebá, atu nia bele hetan di'ak. Ema halo tratamentu, private halo tratamentu, ema bulak di'ak barak tiha ona. Kuandu nia bulak, nia sei, nia di'ak tiha, nia sei ba responsavel nia halo. Violasaun ne'ebé ke nia halo. Tribunál ita-boot bele halo tiha krime, halai tiha ba Amérika ne'ebá, ita-boot ha'u sei la bá Timor ona. Mas ita-boot ha'u fó mutin tiha mak ha'u bá. Ita-boot mai sei kona nafatin, kazu loke fila fali. Maske ita-boot nia tinan 50. Ita-boot bele halo kazu kriminál foti violénsia seksuál ba alin ida, ita-boot halai tiha ba Indonézia. Konvensaun Internasionál ba Direitus Umanus. Ita sei Timor-Leste nia polísia ho Ministériu Públiku servisu hamutuk ho Ministériu Públiku Indonézia. Sei kria be komisaun ida, polísia Interpol sei buka tuir ita-boot iha Indonézia. Sei lori fila fali mai julgamentu. Ita-boot sira hakarak hatene uluk sidadaun timoroan sira bá eskola, estudante sira bá halo krime iha Indonézia, sira julga iha Indonézia. Maske sira sidadaun Timor. Tanba kazu ne'e akontese iha ema-nia rai-laran. Nia ema estranjeiru, maibé nia halo krime iha ita-nia rai-laran, tenke ser julga iha ita-nia rai-laran. Ita-boot sira haree, ita-nia maun Cristóvão, ohin loron tama prizaun, ba falsifikasaun dokumentus. Nia ema estranjeiru. Nia hetan kastigu. Nia tinan 10. Kastigu tinan 10. Pergunta ida fali. Oinsá mak ema ne'ebé tinan 45 tribunál bele hato'o mai tinan 30. Maibé tinan 5 labele hato'o. Alin sira hakarak hatene. Tribunál kondena ba ema ida iha kritéria. Ida, haree ba ninia hahalok. Rua, nia kontribuisaun ba iha área justisa. Ida-ne'e autodeklarasaun. Povu nia buat ne'e verdade ka lae. Nia keta bosok ka. Bosok, ita-boot tama krime ida, ita-boot bosok. Mas evidénsia atu dehan ita-boot halo hela. Se ita-boot halo hela, mak ita-boot bosok. Aumenta tan. Aumenta tan. Tanba juís sira fó desizaun haree dehan, juís dehan, ho ida-ne'e, ami deside katak señór António iha loron ida hanesan ne'e halo krime ofensas integridade fízika ba señora Joana iha fatin ida hanesan ne'e, akontesimentu hanesan ne'e. Ne'e desizaun tribunál, desizaun sei fó. Tribunál akuza, Ministériu Públiku akuza António ho artigu 145 Kódigu Penál. Akuzasaun ne'ebé ke Ministériu Públiku akuza ba António katak nia halo ofensas integridade fízika simples. Entaun, tribunál haree ba señór António, ida, ninia komportamentu, partisipasaun iha tribunál iha. Segundu, nia durante ninia kontribuisaun ba iha área investigasaun di'ak. Terseiru, nia kumpre ninia devér, nia mai partisipa loroloron. Haat, nia la halo lama evidénsia ruma ne'ebé ke iha. Tribunál bele hato'o nia ba tinan 3. Bele hato'o. Maibé kuandu nia la fó depoimentu ida ne'ebé klaru, nia bosok tribunál, nia bá tribunál, tribunál husu, "Ó naran saida?" Tribunál sei estuda ita-boot nia hahalok iha julgamentu nia laran. Iha julgamentu nia laran ita-boot hatudu atitude ne'ebé ke di'ak, juís prezidente ne'ebé prezide ita-boot nia kazu, sei estuda ita-boot nia hahalok. Mas ita-boot hatudu atitude ne'ebé ke la di'ak iha be julgamentu nia laran, juís, prezidente júri sei haree ita-boot nia atitude. Ida-ne'e mós sei implika ba ita-boot ninia pena. Bele ita-boot nia tinan 5 tahan nafatin, bele mós hato'o ba tinan. Maioria barak liu, kazu violénsia integridade fízika, kastigu tinan 2, tinan 3. Mas violénsia integridade fízika agravadu, kastigu másimu tinan 7, tinan 5, tinan 10. Ita baku feto ida, ha'u dehan ba alin sira, iha Evanjellu dehan katak keta baku, no keta oho. Respeitu apá amá. Tolulu, iha Evanjellu sala dehan, tolulu kona-ba Nai Maromak, hitu balu kona-ba ita-nia maluk. Se hitu balu kona-ba ita-nia maluk signifika katak ita labele. Iha Antigu Testamentu kedas Maromak bandu Adão ho Eva halo sala. Maibé sira na'in-rua la fiar, sira na'in-rua nafatin halo. Maromak fó sansaun duni sai husi rai be Taman Eden. Ne'e lei ne'ebá kedas iha tiha ona. Lei bandu tiha ona. Katak se karik imi na'in-rua han ai-fuan ida-ne'e imi na'in-rua sei mate. Loos duni. Sira na'in-rua han tiha ba sira na'in-rua, sira na'in-rua la mate hela. Mas neineik-neineik sira na'in-rua sei mate. Ohin loron ita na'in-rua ita hotu mate. Tanba sira. Tanba ne'e mak sansaun Maromak fó tiha ona. Lei penál ida-ne'e fó sansaun ba ita. Tanba ne'e mak dehan. Lei penál ne'e dehan. Atu kesi, atu fó sansaun. No atu obriga. Memaksa. Se kuandu ó lakohi kumpre, lei obriga. Obrigativu tenke kumpre. Maibé ha'u lakohi, lei obriga. Obrigativu. Ha'u ne'e, ha'u-nia responde mak ne'e. Ba pergunta ruma karik la klaru, ha'u husu deskulpa. Ba oradór segundu atu responde. Obrigadu barak, ha'u sira-ne'e klaru, iha ne'e ha'u atu aumenta de'it uitoan kona-ba ita-nia kolega ida ohin husu pergunta. Violénsia seksuál ne'e krime, mas nusá mak loke bar ho diskoteka? Sé mak bele resposta? Lae, sé mak ne'e bele resposta? Berani uitoan, sala lae, berarti normál. Oke, ha'u koko resposta pergunta ida-ne'e. Ita ko'alia kona-ba bar ho diskoteka. Ne'e ita ko'alia bisnis, ne'e ka lae? Tanba sira loke ne'e, loke bisnis. Iha bisnis balu legál, iha bisnis balu ilegál. Por ezemplu, ema fa'an feto subar, depois televizaun, be alin sira akompaña, dala ruma sai televizaun, polísia kaer be feto sira husi Indonézia mai servisu hanesan halo prostituisaun ilegál. Mas iha balu legál. Mas ha'u, ita-nia rain ha'u la hatene, kolega ne'e mak estuda lei, ha'u ne'e nia klaru liu. Iha lei ka lae fó dalan para ema loke bar no diskoteka. Maibé ha'u-nia esperiénsia ha'u haree iha Tailándia. Governu lei fó dalan para bisnis kona-ba be prostituisaun ne'e iha, lei fó dalan. Tanba ne'e mak bisnis ema be loke bar ne'e la'ós bar ki'ikoan ba, gedung boot. Tampun ema feto barak kuaze rihun mak iha laran. Tanba saida? Tanba osan ne'ebé tama, sira pajak ba governu. Agora problema ne'e ema ida loke bar mak sala ka, ida servisu mak sala? Depois, ita sira be la tama, la halo ida-ne'e ne'e, oinsá ita-nia haree kona-ba sira? Sira ne'e aat, sira ne'e sai ona hanesan ne'e be, sira ne'e awas ema sala na'in, pekadu, ita mak santu loos. Oinsá ita ko'alia kona-ba valór umanu? Nia mós iha valór ne'ebé hanesan ho ita. Tanba ninia isin-lolon hanesan ita. Só ke nia maka uza nia isin-lolon ne'e sala. Nia fó ba ema bisnis sira, hanesan ohin ha'u dehan atu hetan keuntungan. Sira hetan keuntungan ne'e uza ita-nia isin-lolon. Entaun signifika fila fali ba ema ne'ebé maka servisu. Tanba ita liga mós buat ne'e, buat ida direitus umanus. Ema hotu-hotu feto no mane iha direitu ne'ebé hanesan. Hanesan ohin ita-nia mestre hatete, ita-nia maun balu uluk servisu iha bar. Tanba saida? Nia hakarak hetan osan hodi selu nia eskola. Nia direitu ba halo servisu ida-ne'e. Ba sai hanesan security. Ou ita-nia maluk feto sira seluk servisu halo buat seluk. Agora problema ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan, problema ne'e hahú husi isin-lolon. I fila fali ba ita-nia isin-lolon ida-idak. Depende, se ita sente dehan katak servisu fatin ne'ebé mak ha'u servisu ba ne'e la di'ak, entaun ita lalika servisu. Apakah ita hetan osan ne'e hodi fa'an isin-lolon hetan osan? Buat seluk labele. Ita labele hola sosa sona pisang goreng ida fa'an hetan osan ka kuda tomate ka. Ita halo buat ruma hetan osan. La iha dalan seluk selain fa'an an, iha ka lae? Iha. Rai mamuk luan barak. Servisu voluntáriu, faz apa ita bele halo buat saida mak bele hetan osan. Entaun ne'e fila fali ba ita-nia problema, fila fali ba ita ida-idak nia an. Agora ita sira ne'ebé mak ita la tama kategoria iha ne'ebá, ita mós tenke hatene katak ita ne'e iha valór ne'e hanesan. Ha'u hanoin ha'u aumenta uitoan ne'e de'it. Se karik iha buat pergunta balu ne'ebé mak alin sira epa, governu ha'u husik karik di'ak. Entaun aproveita husik kedas tanba oras tan. Ami ita sei remata, ami sei fila fali. I ami-nia programa ne'e hanoin ida-ne'e ami sei, ida-ne'e ba dala primeiru, mas ami mós hanoin la'ós ba alin sira-ne'e de'it. Sira ne'ebé mak aban-bainrua depois tamat SD tama fali mai. Ami hanoin kria mós be koordenasaun ruma ho eskola para ita buka habelar nafatin informasaun sira-ne'e ba etapa ida agora, depois ida ne'ebé mai, ida ne'ebé mai. Ita ne'e bolu sustentabilidade ba informasaun. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e de'it, iha balun buat ruma karik husu, se la iha, depois ha'u entrega ba isi. Oke, di'ak. Ha'u atu sita ida-ne'e. Tanba saida mak ema bá bele bá servisu ba. Ha'u mós uluk esperiénsia servisu ba. Ida, tuntutan ekonómiku. Ita-nia legalidade ema atu loke bar iha ka lae. Lei tanba hotu-hotu, agora ita hotu-hotu konseptu ba lei. Bar ne'e kompañia. Maibé lei pandu atu halo tráfiku umanu. Maibé dala barak, ema mak uza tiha fraku husi lei nian ne'e sira implementa. Se karik ita-boot sira hanesan sidadaun, ita-boot sira rona hela, tráfiku umanu akontese bebas dehan ema halo deportasaun feto husi tasi ne'ebá ne'e, lori ba ró, lori ba Indonézia. Ita-boot sira bele halo keixa, lei fó dalan. Ba Ministériu Públiku, bazeia ba artigu 48. Lei bandu tráfiku umanu. Sé mak komete krime droga, ha'u dehan ba alin sira, iha bar ne'e droga barak. Ha'u mak hanoin droga karik oras ne'e ha'u la'o be sarjana hukum. Ha'u mós droga. Maibé ha'u hanoin katak nasaun presiza ha'u. Presiza mós ha'u-nia kontribuisaun. Presiza mós ita hotu nia kontribuisaun. Ita presiza aprende duké mai envolve. Ita, hanesan ohin ha'u kabe ba ha'u-nia kolega ohin dehan. Isin-lolon ne'e mak tenke ser bandu katak labele atu komete krime ida-ne'ebá. Se isin-lolon hakarak dehan, nia bele tama, ha'u momentu ne'ebá ha'u la obriga dehan ha'u-nia isin-lolon hakarak. Tiha ona. Ohin loron ha'u la mai tuur ne'e ha'u sai droga tiha. Maibé ha'u bandu ha'u-nia isin-lolon katak ha'u labele tama iha droga. Maske ha'u servisu iha droga. La. Ita-boot sira hatene, bar ne'ebé uluk ha'u servisu. I kontribuisaun ba área justisa, bar ne'e tan. Tanba nia komete krime, halo violasaun direitus umanus, liuliu tráfiku. Ne'e lei bandu. Ida seluk ko'alia kona-ba be, ema ne'ebé grávida iha eskola. Ha'u hakarak sita uitoan de'it. Hanesan be, ema ne'ebé edukadór iha instituisaun ida. Oinsá ita-nia partisipasaun hodi eduka ita-nia sidadaun, ita-nia oan sira ne'ebé ke mai iha ne'e, atu bele sira hetan mós naroman hanesan ita. Tanba iha lei edukasaun, protesaun da edukasaun ba sidadaun hotu-hotu hanesan. Se ne'e isin-rua tiha nia sai tiha husi eskola. Mestre sira iha devér para bele buka tuir. Nusá mak ha'u-nia alunus ne'e sai husi eskola. Mestre sira iha devér atu bele halo keixa ba Ministériu Públiku. Tanba ha'u-nia aluna ida nia tinan seidauk to'o atu kazamentu, maibé inan-aman obriga atu bele kaben lalais para atu hetan kuda karau. Ne'e ha'u hakarak sita, ha'u hakarak fó-hatene ida-ne'e. Se mestre sira iha obrigasaun atu bá halo keixa iha Ministériu Públiku. Tanba saida? Tanba mestre sira iha responsavel morál ba iha estudante ne'ebé ke iha nia aula laran. Se estudante ne'e isin-rua, mestre tenke ser husu ó isin-rua, sé mak ó isin-rua ba ó. Dala barak estudante sira taka, ta'uk, moe. Se ta'uk, se moe, ita-nia prosesu sei labele la'o ba oin. Ema sei la hatene ita-nia problema. Depois ita bá eskola tiha Indonézia, ita hasai SMA, sarjana, sertifikadu SMA ne'e. Diploma SMA. Ita-nia diploma vale, maibé ita-nia dignidade la iha. Ema sei konta ba konta. Dignidade ne'e importante liu duké ijazah. Ha'u ko'alia semináriu ne'e ha'u bosok alin sira dehan artigu 45, ne'e ko'alia kona-ba integridade grave. Ha'u tama fali integridade fízika simples. Maibé ha'u tama fali integridade fízika agravadu. Ha'u bosok imi. Termasuk ha'u sala. Loloos ne'e ha'u tenke dehan artigu 45, violénsia be doméstika, violasaun ba integridade fízika simples. Ofensa integridade fízika simples, la'ós agravadu. Ba artigu 146, ba violénsia integridade fízika agravadu. Ne'e ko'alia klaru, ne'e iha Kódigu Penál. Tanba ne'e mak ha'u labele bosok, ha'u uza buat ne'e ida-ne'e hanesan faktus. Entaun, nune'e mós ba ita-boot mestre sira. Akompaña ita-boot nia estudante sira to'o hetan finalidade. Se nia hetan problema, akompaña sira. Hanesan mós Jesus. Kuandu nia eskolante sira kuandu be ta'uk iha momentu ne'e maka nia mai dehan hanesan ne'e. Reza barak keta ta'uk. Ha'u ema atu mai kaer ha'u. Ida-ne'e maka hanesan. Ita hanesan mestre, ita hanesan ahi naroman ba ita-nia sidadaun, ba ita-nia aluna, no mós ba ita-nia nasaun. Obrigadu. Prontu, ha'u hanoin tanba bazeia ba oras, ne'ebé karik ho informasaun ne'ebé ita-nia oradór sira fó kapás, ita-boot sira foin nia preokupasaun mós foin fó hatete fila fali ba ona, esplika fila fali ba. Katak buat ne'ebé ohin rona bele tau didi'ak, bele lori, bele la'o ba oin, bele halo tuir ba moris ba futuru ninian. Ha'u sente tempu to'o iha ne'e, karik ha'u fó tempu Mestre Tobias atu bele nia semináriu ba tempu ohin ne'e. Oke, di'ak, antes ita taka, dala